Пӗчӗккисен пултарулӑхне асӑрхас, ӑна малалла аталантарас тесе тӗп хулари ача сачӗсенче хушма кружоксем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсене мӗнле йӗркелеҫҫӗ тата пуҫтарнӑ укҫа-тенкӗ ӑҫта каять? Кун пирки хула администрацинче калаҫрӗҫ. Юрӑ-ташӑ, ӳнер ӑсталӑхӗ, шывра ишесси. Шупашкарти 106 ача садӗнче ачасем тӗрлӗ енлӗ аталанаҫҫӗ. Ку е вӑл кружока ашшӗ-амӑшӗн сӗнӗвӗпе ыйтӑм ирттерсе йӗркелеҫҫӗ. Шӑпӑрлансенчен ытларахӑшӗ шывра ишессине кӑмӑллать-мӗн. В рамках основной Паянхи куна хулара 19 бассейн ӗҫлет. 2016 ҫулта хушма занятисенчен тупӑш 2 миллион тенкӗ пулнӑ. Пӗр заняти 100-150 тенкӗпе танлашать. Пуҫтарӑннӑ укҫа-тенкӗпе вара ача пахчисене хӑтлӑх кӗртме усӑ курӗҫ. Пурнӑҫ ыйтнине кура кӑҫал ача сачӗсенче кружоксен пахалӑхне тата унта ҫӳрекен пепкесен шутне ӳстерме тӗллев лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Сергей Адушкин.